Kalau sudah kagak ada, baru terasa. Ya. Mana sekarang udah kagak ada bini, gua berasa banget rasanya. Mau ngerokok kagak punya rokok, mau makan kagak ada yang masakin. Ampun dah, beras sih kemarin bawain sama anak 2 liter. Beras doang tuh anak ingetnya. Coba kalau bini kita mah dikasihin beras, besok kan dia nyari yang namanya lauknya. Dia nyari bagaimana caranya supaya jadi komplit. Aduh, bener dah. Kalau kita hidup sendiri berat rasanya. Untung dulu gua nggak bakalan galak sama bini. Coba kalau gua kematan galak, gua disumpahin sama mertua gua. Dulu lu galakin anak gua, sekarang udah kagak ada lu ngeluh. Sama sih gua kagak nggak nyalain dia, nggak ngomelin dia. Cuman kalau kayak gini tetep aja gua susah. Mau ngapa gua bingung. Ngerokok, nggak punya duit. Kalau masih ada dia kan mendingan dikit. Naroh, tidak perlu ke warung si Hasan. Cariin gua rokok dulu barang 2 batang. Besok kalau memang kata radio gua gol, bayar. Boro-boro saking usul. Aduh, punya kawan juga rasanya gua mau datengin gua malu. Dia nyebut mama kata Mil, tulungin gua ngapa, berita lu udah laku belum? Kalau udah laku kan berarti lu punya duit. Pinjemin gua barang 200. Udah kata begini Jamil, Bang, bukan saya kagak punya duit. Kalau saya bilang kagak punya duit, saya dosa. Saya bohong. Punya duit ada 2 juta. Nah, ya balik pinjemin gua 200, kan masih ada sisanya, lu masih banyak. Bukan begitu, kebutuhan saya lebih dari itu. Biaya kuliah anak gua, Bang, itu semesteran aja 6 juta. 3 juta lagi gua mau bayar dari mana? Coba lu bayangin, apa yang gua mau liput ini? Otak gua lagi beku, gua lagi mau nyari liputan, rada-rada susah. Iya juga ya Mil, itu dia Bang. Jadi susah mah sekarang nih kita Bang, di negara kita ini bukan lu doang yang duda. Wah, yang bininya 4 susah, apalagi kagak punya bini. Makanya punya 4 bahkan bukan ngapa Mil, dia orang dia bikin susah sendiri. Kalau tahun 1 aja susah, lu bikin 4. Itu makanya lu bersyukur lu kagak punya bini, jadi lu nggak punya pikiran. Ah, ya lu ngapa lagi jadi kayak gitu? Gua susah, antepin aja susah. Bukan lu doang yang susah, ntar gue udah masanya susah itu dipinis, lu bahagia ntar. Heh, ngomong lu, bisa banget. Aduh, Jamil kemarin gue datengin ke rumahnya, kagak berhasil. Dia juga lagi bingung, gue pulang lagi. Gimana ya? Emang persoalannya begini ya. Kata dukun beranak emak gua dulu, diprediksi kandungan emak gua dia kata begini, anak lu mah Munayah emang susah dari dalam kandungan. Tapi kalau dia merojol ke dunia aja kata susah terus. Lah kok begitu kok? Iya, soalnya tali pusarnya nyangkut di kaki, mau jalan susah. Ya, susah banget dukun zaman dulu. Gak tali pusar nyangkut di kaki, dia kata susah. Lah bener juga sih kalau gue pikirin, orang gue dicangcang mulu jadi gue kagak bisa kemana-mana. Ai. Ya, Munaroh, lu mau kedoain di sono di alam barzah hidup lu senang. Ya sih, kalau emang bicara dulu lu ada di dunia bareng sama gua, lu belum pernah gua galakin. Gua menerima apa aja yang lu bikin, apa aja yang lu bikin, apa aja yang lu bikin, gua terima. Ya, cuman kan gua jadi laki-laki kan pernah gua nyenengin lu. Pernah dapat arisan, beli kalung 5 gram, pan 2 hari jual lagi. Jadi belum pernah. Dupan itu dulu dari baru mau dibikin dupan. Sampai sekarang ada Covid pada kagak pada kesono. Lu belum datang ke sono. Berarti dia mah kagak kemana. Orang susah, tawa aja salah. Tawa salah? Gak pantas. Dari mana? Itu dari M-Banking. Oh, M-Banking apaan? Ya, yang kaitan sama duit. Oh gitu? Tapi gua belum ke sono. Belum? Belum. Belum mau ngopi, abang busuk. Buat jajan nih. Susuk. Kalau susu emang buat kesehatan cocok. Iya. Ya. 20.000. Lah kan satu. Dua gua juga. Masa lu ngopi sendirian? Lah gua yang mesen ke sono. Lu yang mesen, lu yang kerja, susu buat gua itu adil. Gimana juga kalau udah berjalan ke sono, udah ngeluarin tenaga, udah kerja, ada bayarannya lo. Kan dapat pahala lu, udah dapat susu. Kalau perut gua lapar, lu makan pahala. Nah, pesenin dulu. Aduh, Pak. Susu 2. Enggak, jangan bikin kopi, jangan. Lu nggak pakai kopi kan? Ya. Enggak, dia nggak pengen kopi. Ntar bayar pakai uang lu dulu ya, bayarnya ya. Nanti gua ganti. Gua ganti. Loh, jangan namain beban ibu gua lo. Gua lagi susah lantaran kagak punya duit. Udah tuh udah gilang banget. Susu goceng. Lah goceng juga duit, Hermanto. Duit. Lu juga tahu masa berharap. Gua susu atuh aja buat gua. Lu ngeliatin gua aja cukup. Lu pesen 2. Ya lu bayar dua-duanya. Jadi lo ya, kita kalau kita pikirin, kita hidup apa susah amat kagak pas lama kagak ada bini ya. Ah, gua gampang sih kalau gua. Mau makan tinggal GoFood, mau pergi tinggal Gojek, duit tinggal goceng. Maksudnya ya, yang cepetnya ada. Ya kan begini namanya kita orang kagak punya bini ya. Mau ngapa ribet dulu mah kita. Setelah kata kita mau cikaan, dia lagi cikaan. Kan kita kerokan kan gampang kita nyuruh bini. Sekarang kita menyuruh ipar, menyuruh orang lain kagak enak, malu likat kita. Gak enak. Ya, tapi kan? Gua sih biar kata mohon maaf nih, gua nggak punya bini nih. Tapi bini gua mati dalam keadaan sukses. Lah mati sukses? Lah iya. Bini gua matinya dalam keadaan gembira. Bagaimana tidak? Matinya aja malam minggu. Malam bahagia, malam goyang. Dan bini gua mati setelah makan makanan yang enak-enak. Kepiting saus padang, cumi asem pedes, ayam bekakak, gurami goreng pakai kecap dikit. Buah-buahannya durian. Apel, strawberry, anggur hijau. Makanya bini gua mati dalam keadaan sukses. Gak kayak bini lu, matinya aja bingung, mau merem aja susah. Lah susah? Lah bisa aja bini lu belum makan 2 hari. Udah kayak bini gua, mati dalam keadaan sukses. Ya, makasih Pak ya. Kawan lu yang susah lagi mana? Biasanya gini aja udah sampai biasanya. Mungkin dia lemes kali belum makan, dia belum sampai ya. Bisa jadi. Kasihan deh. Ada susu nih. Benahin lo ah. Gak bisa. Gak bisa. Emang gua ngapa nggak boleh nyusu? Permasalahannya kalau lu nyusu, m-banking gua rusak, kartunya ledes, Gesek mulu. Gesek mulu. Berarti masih boleh. Dia udah nipu gua dan gua redo ditipu, nggak apa-apa. Tuh, makanya cari nipu yang diredoin. Kalau lu kelasnya beda. Lu mau nyusu? Lah mau. Gua nggak tega sama lu. Nih, Maksudnya apa? Lah kan gua orang baik toh. Gua nggak tega, gua kasih. Sedikit amat lah. Tambahin lu. Lalu gua yang bayar susu lu. Buset, hitungan banget malu. Ya, jangan gitu taruh. Iya. Lu gua yang doang. Iya, gua liatin. Dah. Nih. Minum susu. Dah, minum. Ini begini. Lu kan udah ada temen susah. Lu susah, dia melarat. Itu selevel. Kalau sama gua nggak level. Mohon maaf ya. Gua tinggal dulu ya. Mana bang? Makan. Ikut dah. Ikut.